1974. Roedd ABBA ar frig y siartiau pop, sgandal Watergate ar hyd penawdau newyddion, doedd S4C ddim am gychwyn darlledu am 8 mlynedd arall. Yng nghanol hyn oll, roedd rhaglen newydd ar fi'n mawsio. Un a fyddai newid Cymru am beth. Darlledwyd Pobol y Cwm am y tro cyntaf ym mis Hydref gan yr arwr cenedlaethol Owain Glyndwr. Meddwl oedden ni cael slais y fwyd bob dydd y Cymru a reid ar y teli. So, chydig bach fatha Brookside Cymraeg. Ond nid oedd y rhaglen yn lwyddiant ysgubol o'r diwrnod cyntaf. Chi'n weld, y broblem o bod ni wedi penderfynu setio'r ôl siwm yn cartref i'n bobl. Nid hi'n byd digwydd am y 3 years cyntaf. Gymwch chi ddisgled, Bella? Oedd o braidd yn shit. Y beth yn lacking wrth gwrs y sex appeal. Star quality, chi'n bo? A wi wir yn meddwl na dyna be oedd yn hyfraniad i'r siow. A drwy symud y ffocws o gartref Henyd Bryn Ewelon tuag at siop y pentref, bydd aeth Pobol y Cwm o hyd i'r star quality hyn. Ond nid yn Sabrina, ond yn hytrach yn y cymeriad poblogaidd, Magu Post. Magu Mania oedd nhw'n ei alw fo. Doedd ddim posib troi'r teledu mlaen ac o'r papur newydd am rai blynyddoedd heb ddod ar draws Heriad Lewis, a oedd wrth gwrs yn chwarae rhan Mrs Mathias, neu Magu Post ym Pobol y Cwm. Roedd hi'n bob man o ddarluniau warhol i'r National Geographic i golwg. Roedd bywyd yn fel i gyd i'r opera sebon newydd, ond yn ymwybod i bawb, roedd y mel yn llawn gwenyn. Gwenyn blin, barod i bigo. Dargymyddwch mwy ar ôl y toriad.